Shalom. Parhalado hagawepe jalan lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas doho tamu nomor minggu di Tikion. Horas jala sama beribadah marihita. Tapuji matuata maredesian bukwede nomor 10 sia ayat 1 dot ayat 2. Mari hite goarni debata ama, dohot goarni na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni Tuhan perbadia na tuma palangi dohot tano. Amin. Kristus jo Yesus nong gawe hapistaran siya debata tu hita, gawe hatigoran dohot habadiaon dohot haluaon. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, sailehon jala pahot marihami roha si songoni, ramoti maakan aposom maradopon pangasungin si bolis, asamalua na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan dohot pertanawatuan nami, saitogu mahami di dalam sidalan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian nomor 222 ayat 1 dohot ayat 2. Situ
minggu tasadarion iman adanya siya Yohanes pitu mamuka siyan ayat 37 satu ayat 30 lalu songonon ma dirok disi. Dungi di hari pesta na perpudi na sumangapi jongjong ma Jesus disi di pagogo masurana madok molo adong na mauwas tuaho maibana rominum songonalil oni surati akka batang aik na manguludo mabarus siya na porsia diahu ido sahana atong mangidugogo mahitala o mahulahon pati nai tuado pani debata ale Tuhan debata saya pergogo mahami lahu mahulahon dahom barto pati mi amin. Marede siya nomor 170 siya ayat sada dohot ayat 2. Adung dosa damule inamar dosa baca dengan duali pasunang rohaki ais buana badiai imadi Jesus bisa sadung hastai dibuat tersakit. Tatopoti ma dosata tuado panebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan na bonar. Parasi jala pertelup neroha jalan na bosar do. Saya marpangulahi maruham midahami. Di bahini saya sama sude dosa nami. Dang arong nahu pangasahon hami dukon ya sineroham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahon hami tu julum. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan ani hokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhatani dosata. Alani pangalusot tado bahay na tertulang Kristus. Jala binahin ni hasato tado ibana mabugang. Apetu ibana picak-picang parhitian ni haso nangata. Jala binahin ni bungangnya malua itahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marede sian nomor 774 ayat sada dohot ayat 3. Dung mabaur si
ni bata trupuk dihita di bagasan minggon, imana di enet sian sada raja-raja 10 pitu, ayat sada 1 ayat onom, asa tajahama namar sikas sori. Dungi Roma hatani si Elia halak tisbi, sian halak paisolat di Gelayat madok tu si Ahab. Songon sitongna na mangulu Jehovah debatani Israel, jala ahu marhalaro di jolona, dang jadi ro nabur manang udan, manang 3 tahunon molo sojolo ahu madokon. Laho maho sianon jala todong madopak purba, jala martabuni maho di labung sungai Karit na di baribani Jordan. Dungi laho maibana jala di bahay maho bartu hatani Jehovah, laho maibana tutu jala hudul di labung sungai Karit na di baribani Jordan. Ido sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Maredes yang nomor 673 ayat sada dohot ayat 4. Tidak ko maha persyaotai songon na hina tidak ko ni dongata sa persyaon di sadok pertibion rak mahita madok au persya di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na toma pelangi dohot tano au persya di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman ni tinubuhon ni si Maria na gabagian santondo perbadia andorang suhuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panghuman ni Silatus na matatarpajal do ibana di hau penor silang na tuat tuban watoru na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun na debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosa ni di sima imana au persea di tondo perbadia jala arong sada huria na badia huria atau pan halak Kristen akan na badia dohok dihasani dosa dohok dahatai na mandok mula mangulus sogok daging ni halak nang mate
doh dahangoluan nasora sudah. Amin. Tabege matiting namasa di huriata. Shalom, salam sejahtera bagi kita saudara-saudara, baik saudara kita yang ada di manapun berada, yang mengikuti live streaming hari ini, demikian juga Bapak Ibu Saudara yang berada berkebaktian di gereja kita ini. Kami akan membacakan warta jemaat untuk hari ini, Minggu ke-20 setelah Trinitatis, tanggal 25 Oktober 2020. Angka 2.2, Sermon Week gabungan. Pada hari Rabu 28 Oktober 2020 akan dilaksanakan Sermon Week gabungan yang terakhir untuk tahun 2020. Dimulai pukul 19 WIB secara live streaming, siaran langsung melalui YouTube channel. Kiranya seluruh jemaat dapat mengikutinya. Kemudian angka 3.2, persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 25 Oktober 2020, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan gereja kita melalui amplop. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk masing-masing. Kemudian pemberitahuan angka 5.1. Berita duka cita. Pada hari Rabu 21 Oktober 2020 yang lalu telah meninggal dunia Bapak Jonser Silitonga atau Opus Zepanyadoli, lahir 6 Februari 1953, tutup usia 67 tahun, meninggalkan atau Nahina Baluhoni, istri M. Boru Situmorang, beralamat di Jalan Jati Raya, Blok A3, Perum Marga Asiwek 8. Dan pada hari Jumat 23 Oktober 2020 telah dimakamkan di San Diego Hill, Kerawang. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Berikutnya angka 5.2. Pelajar CD tahun ajaran 2020-2021. Pembelajaran CD atau katekisasi reguler tahun ajaran 2020-2021 akan dimulai pada minggu depan 1 November 2020. Sehubungan dengan itu, bagi yang akan mengikuti belajar CD tersebut, supaya mendaftarkan diri dengan membawa fotokopi surat baptis, akta kelahiran, dan surat pengantar dari Sintuawek masing-masing. Berikutnya angka 5.3, Pesta Gotilon. Pada hari Minggu 15 November 2020 akan dilaksanakan Pesta Gotilon yang pelaksanaannya akan dikoordinir oleh seksi perempuan gereja kita. Adapun teknisnya akan disampaikan oleh para tahun dalam ibadah minggu depan 1 November 2020 setelah pembacaan warta. Selanjutnya angka 5.4, himbauan. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan memakai masker selama beribadah. Dan bagi yang menggunakan face shield tetap harus memakai masker. Terakhir, angka 5.5, jadwal ibadah. Untuk menyegarkan peribadatan di gereja kita, yaitu kebaktian minggu, kembali kita akan mengganti atau merotasi jadwal ibadah minggu untuk bulan November 2020, yakni tanggal 1 November atau minggu depan. Kita ingat minggu depan pukul 7.30 adalah week 1, week 7, dan week 8. Selanjutnya pukul 10.30 kebaktian kedua, week 2,
WEK 3, dan WEK 5. Kebaktian sore 16.30 kami harapkan jemaat dari WEK 4, WEK 6, dan WEK 9. Terakhir, angka 5.7, perayaan Natal dan Tahun Baru di gereja kita. Pada hari Senin 19 Oktober 2020 telah dilaksanakan rapat panitia Natal 2020 dan Tahun Baru 2021 yang diketuai oleh Ibu Sintua DR Boru Sihaan selaku Ketua Dewan Koinonia, dibantu oleh para seksi-seksi. Mari kita dukung dan doakan semoga perayaan Natal dan Tahun Baru di gereja kita dapat berjalan dengan baik dan seturut dengan kehendak Tuhan. Demikian warta jemaat pada hari ini. Kiranya Tuhan Yesus yang memberkati kita supaya kita juga tetap sehat. Shalom. Mareda hita sian nomor 655 ayat sada dohok na mangihut dohok mata pasat pilihan 1A do sada Yesus
Damai ni debata na sumurung sian salut na roha, imana mangaramo ti ati-ati doho pikiramu di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amin. Salam. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tamasitutuhi tamadok muliate tu debata ala di bagasan sadarion di palos di bata musehita. Marpungu di bagas jorona memuji pasangapun guarna na badia. Jala las tatangako makadongata na subuh hidup satu sadarion marbinggu ya di Sumatera Utara ku dupeka huria-huria ni Tuhan tanah subuh buka alani akka situasi na masa di bagasan khas yang anon. Hatani debata nagabe jamita nenet mesian Evangelium ni si Yohanes bidu 4 mamuka mesian ayat 5 sahat mai tu ayat 14. Amanginang molong ata buka hatani debata tajahaba marsika soring mahita. Gaberoma ibana tu sadahuta na di Samaria na margoar sikrar. Mardonokon ladang na nilehon ni si Jacob tu si Joseph anak nai. Dungi Roma sada boru Samaria manahui aik. Jadi didok Yesus mamadok ibana lehon au minum. Jadi didok boru Samaria mamadok ibana. Buasa mangido tapian ho halak Yahudi sian au boru Samaria. Aidang marparsaoran halak Yahudi dohot halak Samaria. Jadi dedok boru-boru ima tu ibana tuan tahu-tahu garis suada diho tole bagas do sumuron tungsian dia ma tuho aik na mangulu dungi nina Jesus mangalusi ibana say mangulahi mauwas do nasa na minum sian aikon. Di bahasa Indonesia di dok songron, maka sampailah ia ke sebuah kota di Samaria yang bernama Sikhar, dekat tanah yang diberikan Yakub dahulu kepada anaknya Yusuf. Di situ terdapat sumur Yakub. Yesus sangat letih oleh perjalanan, karena itu ia duduk di pinggir sumur itu. Hari kira-kira pukul 12. Maka datanglah seorang perempuan Samaria hendak menimba air. Kata Yesus kepadanya, berilah aku minum, sebab murid-muridnya telah pergi ke kota membeli makanan. Maka kata perempuan Samaria itu kepadanya, masakah engkau seorang Yahudi minta minum kepadaku, seorang Samaria? Sebab orang Yahudi tidak bergaul dengan orang Samaria. Jawab Yesus kepadanya, jikalau engkau tahu tentang karunia Allah dan siapakah dia yang berkata kepadamu, berilah aku minum, niscaya engkau telah meminta kepadanya yang ia telah memberikan kepadamu air hidup. Kata perempuan itu kepadanya, Tuhan, engkau tidak punya timba dan sumur ini amat dalam. Dari manakah engkau memperoleh air hidup itu? Adakah engkau lebih besar daripada bapa kami Yakub yang memberikan sumur ini kepada kami dan yang telah minum sendiri dari dalamnya, ia serta anak-anaknya dan ternaknya? Jawab Yesus kepadanya, barang siapa minum air ini, ia akan haus lagi.
Tetapi barang siapa minum air yang akan kuberikan kepadanya, ia tidak akan haus untuk selama-lamanya. Sebaliknya air yang akan kuberikan kepadanya akan menjadi mata air di dalam dirinya yang terus-menerus memancar sampai kepada hidup yang kekal. Demikian firman Tuhan. Abang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Heado hita mukira, mungkin kita pernah memiliki sebuah perasaan begini. Saya hira perasaan ni si Ayub molo jamita na miguna salpo. Takas do beta heading otamu jamita na minggu na lewat. Taringot tu si Job, si Ayub. Menderita. Ala memang mago sude ahana adong di ibana. Salah satu penderitaan ni si Job na di bagasan jamita ng salpo, dia terkena penyakit sampar, barah. Mula di bahasa sonari, penyakit kusta. Jadi mula didokon penyakit kusta, at terbau maun, dang di halomon halak. Dihasogon halak, tidak mau orang lain berteman dengan dia, bahkan dikucilkan. Nah hudo disi mungkin heado hita memiliki perasaan nasi songoni, dikucilkan. Dimusuhi. Dianggap suada, dia kadongan. Molo na jolo, molo diluat dihita halak batak, nadong dihitaan, molo dikucilkan, berarti molo dang namarsahi na posi, molo dang adong salah satu sian keluarga nasida na mangulah hajahaton. Jina juli butuh hamudo, molo di penjara anak konni keluargai, pitor sardut sudi keluarga, sudi por aha hutai, pitor dia hado di berita hodo, wih, orang penjara do na sianu, alaniah, alani mapuno, una pola tadokani bi, kasih HP, berkeluargai, inna no, imana julu. Molodang halak na mati manikot. Molo mati manikot na julu. Dang siap pitu di pahaluar batang na. Jadi do teh. Jadilah kan. Ipe ditanom dang diinganan ni akka nong mate kuburan umum daung. Dikucil hode, dikucilkan. Ditanam itu dulu na daw. Dia na daw siya kutay, tusido di ba ini? Itanam. Dungi, law mananop pe, dang hera na mananop jolma, ipebalik do batang nai. Itu kan, najulo. Dang adong tanda-tanda na, molo di sama sonarion, molo adong kuburan tanda-tanda di kuburan, berarti adong salib na. Adong gundukan dangi. Alay mo lo halak mate na manikot rata do di bayan tano ni do tano. Dang tarida. Gariada dang silang di bayan. Alay holabbe tu mai di bayan laho madutupi. Tak. Laho pabuaho mai imana mate manikot dikucilkan sayunang madong jolba nasi songonon manghiutot ibana. Ido filosofina na julu. Jadi macam cara Nabi nahin jolman waing laho mengucilkan sasahalak. Molodang alani perbuatan namai nasotama.
molodang ala ni na parsahiton may mungkin parsahiton ng menular ya. Aydo, bahkan tu sa darion molo barita-barita ng salpo na heta begi molo hona kopit sa pulsia keluargaon apitor sahuta do mengkucilkan. Nau sogoro hai boto hamudo suster perawat ya bidan nakarejo di rumah sakit berjuang nasida lahu mangubati alai hiado terjadi kan ipalempang dan gitu iusir siak kos suster sudi alaniaha ala merawat pasien COVID sa pulsia dikucilkan. Molodangi na pugos di arta dang pula gudang donganda ay mulong na pugos di arta memang suarana pe hatana bedang ditangihon dang pula gudang donganda itu baru na terakhir masalah haporsiao may masalah agama. Ido jamita di bagasa sadareo na manginang bagaimana sakitnya dikucilkan oleh masyarakat, bagaimana sedihnya hidup menjendiri. Ala memang ibana hona diskriminatif sosial. Memang ala ni pangalahona. Jamitata sadarion tarigo tu sada perempuan Samaria yang dikucilkan oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Alaniaha alanunga muli ibana 5 hari tabba sadanai adong bawa nadong di bagasna ya molo taida di ayat 17 sahat tu ayat 10. 5 hari perempuan Samariaon kawin jala paonopon mol adong pe bawa nadong di bagasna dang amat tanai. Ya. Perempuan Samaria yang haus akan seks. Ay memang idu tahi molo boro-boro na teh. Molo bawa lobis ya 3 hari kawin dang pola hadohoron ni hala teh. Kan itu molo mabalu amatay pitor dohnon ni keluarga manguli maho atau tor manguli adong dosa paribamu torin na do. Ang dosa anak boru torin na do manguli maho. Coba boru-boru. Hola mabaru boru-boru neng kawin no. Bah natori sadaro pe mati amat tanah. So mahiyang do pe kuburan na ay tor neng muli. Inna. Kan itu iba terjadi. Tetapi perempuan Samaria ini memang dia memiliki sebuah kehausan, yaitu kehausan akan duniawi, kehausan akan seks. 5 hari orang palihom may marakawin. Alaiha tadi dibata di bagasa tikyon, Tuhan ingin menunjukkan kepada kita betapa baiknya Tuhan Yesus yang tidak mau melihat siapakah orangnya, bagaimanakah kelakuannya, bagaimanakah latar belakangnya, bagaimanakah sudut pandang orang kepada dia. Alai di boto Yesus do bahwa perempuan Samaria ini sebenarnya dia telah kehilangan sisi kerohaniannya, dia kehausan sisi keimanannya. Tetapi ada kerinduan perempuan Samaria ini ala nadi kucilhon ibana, tetapi dia memiliki kerinduan bagaimana dia memiliki sebuah hasrat yang mau betul-betul mau berpulang kepada jalan Tuhan. Yesus tahu. Itu makanya di bagasan turpuk tahun di hama kamanginang. Nasengaja doro Yesus. Nasengaja doro Jesus lau tu Galilea. Sian Judea do ibana lau. Sengaja do Jesus lau tu Sikar. Huta nadong di Galilea. Di boto ibana do adong di sisada perempuan na mauas. Di bagasan haporsiaon. Sengaja do Yesus lau di Hosniari
Asabui Jupang dohok boru-boru Samaria. Ala di boto ibana boru-boru Samariaon rodo andong tu bagasa sumuri. Lau maniba aik. Memang waktunya dikisahkan dalam firman Tuhan hari ini pada siang hari ya. Memang tidak situasi yang normal. Roh perempuan atau ada orang yang mau mengambil air di sumur. Tidak situasi yang normal itu. Jadi molo dihutata, molo neng membuat air sian sumur mana sian pacuran, molo dang pagi botari do kan. Pagi membuat air sekaligus martapian. Itu bah molo dihutan abi di sini kalang. Nang itu. Mula dong na mabu aik di logo nyari di mana di host nyari di siang hari tordono na mana marsai dorobayan. Lawi mana tupet lau mabu aik haci menunggu lunei. Indah do. Mula dong botari itu biasa nana normal. Tetapi Tuhan tahu perempuan Samaria ini datang ke sumur pada siang hari. Kenapa? Karena perempuan Samaria ini dikucilkan. Dia tidak bisa bertemu dengan orang lain. Mertabu-tabu ni do imana lau mabuat aik. Iboto ibana do sadi hari na sepi. Muali iboto imana do dangadong jolma molo hosni hari. Disima Jesus roh. Ahmadi do Jesus. Ale boru-boru Samaria. Leonau minum. Tersonggok do boru-boru Samaria. Puasa tersonggok imana na parjolo. Ay puasa roh halak jauh di lau majalo minum sianau. Hape au boru-boru Samaria. Ay dangarong perdomuan ni halak jauh di doho Samaria. Diboto imana dui. Ahada ulaning nama pain roh alat jahudion roh lao mangido imaim aik mual naro sia sumron sia nau di boto baru-baru Samaria di ala memang mulai sia najolo dan adong pardomoni halat jahudi do halat Samaria molo adong halat jahudi neng lao tulua Galilea sian Jehuda sia topi-topi ni lua tido imana mardalan unak sapeda ispakna tu inganan ni halak Samaria magigi ima halak Yahudi. Kenapa? Karena orang Yahudi menganggap orang Samaria itu adalah si pelebegu dang sapor siakui dang itu tersarupa do Jawa Saudara date bol ngatari bereng silang di jabuna ada do sapor siak kapeon indah kan dang itu bol bereng halak Kristeni bah dak sidongano non unang dais Ina do kan? Mana masa? Halak jauh di pesongon itu. Ya. Sotung dais alaniah karena orang Yahudi merasa mereka paling benar, merasa bahwa orang di luar Yahudi, apalagi orang Samaria, dangjol mai, tidak mendapatkan belas kasihan Allah. Imanggapan nasida. Tetapi Yesus mematahkan filosofi itu. Tapi Yesus mematahkan bagaimana pandangan orang kepada orang Samaria. Ido makana roh Yesus. Dakolan lalahu mamulus imana alai masuk do ibana tuluat Galilea. Dia masuk ke wilayah Galilea. Ido makana didokon rodo Yesus tulsada luat namar guar sikar di Galilea. Tusido lao Yesus. Dan Yesus pun mengerti bahwa tujuannya adalah bukan ingin menjumpai semua orang Samaria, tetapi menjumpai seorang perempuan yang haus akan firman Tuhan. Yesus tahu, itu makanya menginang suatu tahu dokon, kalau kita berdoa, apapun yang kita harapkan, apapun yang kita rindukan, suatu tadokon Yesus tidak tahu Yesus. Buktinya perempuan Samaria ini, dia tidak kenal Yesus. Dan kita dari Yesus ise. Tetapi Yesus kenal dengan dia. Kenapa? Karena Yesus tahu. So dia doroha akan masihol di bagasan hatani di mata. Yesus tahu. Ya. Dia tahu. Karena dia adalah Allah yang maha tahu.
Tetapi itulah cara Yesus yang unik, saudara-saudara. Ikut disumuri do jupangan ni Yesus boro-boro Samaria. Kenapa? Karena perempuan Samaria itu adalah orang yang merasa dirinya bagaimanalah orang yang dikucilkan. Bagaimanalah orang yang tidak mempunyai teman. Bagaimanalah orang yang tidak memiliki saudara. Dia rutinitasnya hanya di rumah, mengambil air pada siang hari, kembali ke rumah, mengambil air pada siang hari. Hanya itu rutinitasnya. Tapi Yesus tahu, sengaja do Yesus rotusi. Ale dengan percakapan ni Yesus dohok boru-boru na Samariaon. Walaupun perempuan Samaria itu tahu, dangadong pardomuan ni halak Yahudi dohok ala Samaria. Ale berusaha do ibana Tuhan. Bohado neng benom neng minum sianon. Apalah tahu-tahu pedang adong diho. Ale ama di dok Yesus. Nasa na minum sian mualon. Mawas do ibana totong. Ale nasa na minum sianau. Tung naso jadi ibana mawas rodi saleleng nile. Leleng na. Ale dang dia tusi boru-boru Samaria. Ayah hado lapatan ni di Tuhan ni. Nadong do ay naing neneng ne nasuboy be mabain uwas. Ni jolma naso pola robe tu sumuron. Ay memang luja do ibana. Lama manangui aik, lama buah aik sa sumuri. Mungkin ra darak di jabuna doho sumuri atardao. Aledang di halapatin nasida ahala di di Yesus. Tetapi Yesus ingin memberikan sebuah pemahaman. Dan Yesus tahu ternyata kerinduan perempuan Samaria ini adalah bagaimana dia selalu haus akan air, di mana dia selalu mengambil air ke sumur yang jauh itu. Begitulah sebenarnya perasaan perempuan Samaria ini yang paling terdalam. Bagaimana sakitnya dikucilkan, bagaimana sakitnya melakukan perbuatan yang tidak baik, bagaimana dia mau merubah dirinya, tetapi satu orang pun tidak ada yang mau menerimanya. Tapi Yesus datang. Dia ingin memberikan sebuah harapan yang baru kepada orang yang haus akan kebenaran, kepada orang yang haus akan firman Tuhan, kepada orang yang haus akan pelukan Tuhan. Amin. Tusido Yesus roh. Nah, jadi amang inang marhiti hatani debata di bagasan mingguan. Tuhan ingin memberikan kepada kita dua hal. Satu, ingatlah, unang saya gulut hamu di harta tanoon, unang saya gulut hamu di pabahenan ni portibion, molo di rombi 22 idu dokon, unang sarobak kamu doho portibion, berek kamu maju, mungkin hita pehya songoni pikiran tamanginang. Mauwas di hasonangan ni portibion, HP dung dapot nasa natajalo di bagasan hasyanganon. Si patah songon lintah do, tidak pernah berkata puas. Sifat ni jolma tidak pernah merasa puas. Sarupa doi dohot hita, mangak kita nama dogot nyari, malean muse di hos nyari, mangak kita di hos nyari, malean muse hita di borngin. Begitulah manusia. Perempuan Samaria ini juga begitu. Dia haus akan seksual. Dia memiliki 6 orang suami, 6 orang laki-laki yang pernah hidup bersama-sama dengan dia. Tetapi Yesus datang untuk merubah. Dang nagabe hapuaso ni portibion naikon siluluan di jolma. Tetapi kepuasan di dalam iman dan pengharapan. Alaniaha. Tidak ada satupun amang inang yang bisa memuaskan kita dalam dunia ini. Amin. Dang adong. Adong nama bayi kita puas. Contoh. Tatuhor HP harga 4 juta contoh rupa nih. HP saya bulan naik, ROM saya baru, ubagak, dan itu,
Ada muse rohatan yang manuhor. Ta jual hempot tahun, upamana 1 juta itawar halang. Murah mon. Ale toy matahe. Hujual mon, pokokna hubuat musena baru. HP sebulan 2 bulan naik, keluar musena baru. Begitu, tidak ada yang menjadi puas. Kan itu? Jabatan juga begitu. Itu makanya mau jamitan 2 minggu nang salpu, jabatan itu adalah titipan Tuhan yang harus kita pertanggungjawabkan. Jabatan itu bukan bagaimana kita berkuasa, tetapi jabatan itu bagaimana kita melayani kepada orang lain. Kan itu Yesus. Napa dua hondi hamu kamanginang. Tuhan Yesus mengajarkan kepada kita, jangan ada pun dari satu pun kita yang memiliki sifat iri hati, dengki, apalagi mau mengucilkan orang. Ayo lo do sipata dang tasadari mardusa hita ala tabereng na marsalai gabita uhumi tanpa sadar hita ditiki hita laho pasi toko diri ala taadupi jolma na marsala tanpa kita sadari kita lebih jahat daripada mereka. Kadiro arong nama nakko dan itu tertakut nama nakkoon ibal bali Roma hita. Kenapa itu? Aung manako. Lam hita naman kasakasaw po siya. Tanpa tersadari bahwa ketika kita menghakimi mereka, ternyata kita adalah yang paling buruk daripada perbuatan yang dia lakukan. Ya. Di sini Yesus ingin membuka hati dan pikiran kita saudara-saudara bahwa Yesus sendiri pun mengasihi orang yang jahat. Sarupa itu di Yohanes ya bidualu sada boru-boru na sohasea dibuan tujolo ni Jesus ahamadido akajolmai ikomate do boru-boru na sohaseon dia harus dirajam, mau dirajam dilempari pakai batu. Guru, ahado padok mutaringo tu boru-boru na sohaseon. Alay UBGI di Yohanes wadu ayat 7 ahamadido Jesus. Manang ises yak kabuna somardosa ima jumolo mandinggakon batu tu ibana. Ahana terjadi sada-sada laube manasida ala di BG pisang-pisang ni Jesus. Ala edung lau sudi akajolmai manadik ko Jesus doho boru-boru na targobangi. Boru-boru na sohasiai ninna Jesus madia sa pulsada. Di dia na sida sa luhut na alay Roma boru-boru di dokon. Dang adong Tuhan. Lao do na sida sa luhut na. Dungi di do Jesus ma. Aupe dang uhumok kuho. Lao maho unang beho mardusa tu joluanon ikosongon ni mahita mauas di bagasan hata ni debata mauas di bagasan hasitongan ni debata songon di pesalmen bidu 42 songon ursana mauas di aik di topian ni aik ikosongon ni do hita amanginang pajonok ko diri tu debata pasahaton alu-alu tu debata laho mengalului nasitong di harajaon di debata ikut tading dosa luhna nasa di bagasan hasyanganon. Amin. Mulia tema ali Tuhan debata amanami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Las rohanami ali Tuhan Maria iya dotod dinami di saluhut na nasa pabahenan mi pangaramotyomu
di padoho hami sian parmaraan, di paluaso hami jupang dohot dongan nami saha porsiaun, mamuji pasangapon guarmu nangpe dohot akadongan nami, nasoboy rotu bagas joromi ali Tuhan, hinorhon ni akan namasa di bagasan hasyang anon, alay molyate maruas ni huryami, nara marsaur secara live streaming, di tonga-tonga di bagas jabu nabe, manang na di bagasan perdalanan, ali Tuhan molyate, saur dot dohame laho pasangapon guarmu, dang nagabe makurangi, holong ni rohanami, dang nalaho makurangi, sihol ni rohanami lau mamuji pasangapon guarmu, alay molyate ma Tuhan, mardalad do hatam nabadye, saur do hatam nabadye, tutonga-tonga ni ruas ni huriam di bagasan tikion. Tuhan songon boru-boru Samaria do hami sipata na manguluon, na mauas di aik hanguluan na rosyako. Sipata dilului hami do Tuhan, hapuasan di tonga-tonga ni haportibion, di arta, di jabatan, di perdagingon dohot di akana asing. Hape lupa hami Tuhan sude akan di jalo hami mana sudi na niluluan nami niripu hami do mabay puas hami di bagasan ngulu namion. Hape lam mauas do hami Tuhan marulak-ulak hinorhod do sudi aka naadong di bagasan hasyang anon. Tuhan molyate ma di paingot ho hami marhite anakmu Tuhan nami Jesus Kristus, dinapasahaton hatam na badiyay, imatuboru-boru Samariyay, namadok Roma hotuaw, minum ma aik na siyanaw, nasa na manginom aik na siyanaw, tung nasotu pabe ibana uwasan rodi saliling nililing na. Molyate ali Tuhan, atong lehom matuhan aik hanguluan na siyako. Asa unang huwasok kami Tuhan di bagasan ngulu namion. Asa totong kami mangalului akan nadinggan akalas ni roha nasian dalammu nasitongi. Asa totok kami pajono kodiri tuho ali Tuhan, jalaboy kami pasidikon akasaluhut na nasa nauli di bagasan portibion, nasa sitong na ikot tadi koron nami dung marujung ngulu nami sian tonga-tonga ni hasyang anon. Tuhan ruas ni huriami ajari na sida Tuhan, nasa na mauas di bagasan hatam, nasa na manguas di bagasan haporsyaon, songon ursay mana sida na minum sian panginuman, sian aik mual na adong di topi ni aik na tiyo, songon ni mahami Tuhan, nasa totong puas di bagasan haporsyaon nami. Dangolo hami mangulaon ulaw ni haportibion, dangolo hami sarobang dohot nasa nadong di bagasan hasyang anon. Ajari hami Tuhan, asa mangulu hami di bagasan dalam munasitongi. Ramoti masudi ruas ni huriam, ramoti sudi akka keluarga nami, ramoti sudi akka huria huriam, ramoti sudi akka parhalado doho akka naposom, ramoti sude Tuhan aka yanakon nami aka pahopu nami, sude akan di parsitan ni rohanami, ramoti akan namar sahit nasahatu sadarion na mangalului hamalumon totong mahupa satami ma tutangamu na badiyay, ali Tuhan tarlumobi ma akarwas ni huriam na di bagasan parsahiton, yamanami amang gultom boru si manulang asimaroham songod dia pe Tuhan caram, laho mangalion hamalumon tu amanami asi maruham saha tutangamu ma upasat tami nasida. Songoni ma Tuhan ina nami boru situmorang nang mabalo hinorhoni nang dijauho amanami amang siltongan ahinan diakari nang salbu, leho ma Tuhan gogo di tonga-tonga ni keluarga nasida. Dohot akan namarulang tahun pe Tuhan, dohot namarulang tahun pardonga saripeo pe di bagasan minggon asi maruham, leho magajang ni umur, leho makeluarga na nadinggan, leho ma Tuhan todimi asa buy na sida Tuhan madok bolyante
di saluhud na nasa pabahenanmu di tonga-tonga ningulu na sida. Mula te mali Tuhan o matang yang nani, alay matsigudang do penanang si Panginoon nami Tuhan di bagasan rohanami, alay sahat tuho ma hupasat tami daging dohot to di nami mulia te ma di bagasan anakmu Yesus Kristus mertangnya kami tuho. Amin. Amang inang tapasahat mapeliata doho pelian pembangunan Huhud Mared de Mahita sian ede nomor 637 ayat sada doho udukna. Jom bayana. Tatangnya koma pilihan tatu debata martang yang mahita. Ali debata manamin yang di Banua Gijang hono hararuan di saluhur seleon lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparahasiang hami pilihanon. Patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam duho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Lia mana mine di Banua Gijang sai pinarbadi amaguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saat malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, leon matu hami sadaron hanguluan siapare, sai sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tokihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tu. Jala di pasaurohon madamena tutodim. Amin. Salam. Belajar lagi ya. Kita belajar lagi ya. Untung aja ada ini. Kalau ini mah pasti iya. Makanya saya capek juga. Sekarang bayangin 7 kali 2 14 ya. 14 lagu.